a media tenah ahi thuthang ci dih a news khat a bang gen hiam cih leh hih Donald Trump pen a Zelensky hih Ukraine kumpipa le friend tawh kimuhkhopna nei hi ci. Ahi hangin a taktak inah a Zelensky Ukraine le a friend kumpipa maw, Piantit kumpipa pen kimuhkhop nading inah amau gelna a nei hi inah tua lai a pen Pu Trump a sam ci dih a pheihna maw sapna nei tua amau thum teng pen kimukhawm thei uh hi ci hi. Hih sungah a Zelensky le Donald Trump pen minute 20 sung pen amau a tuamin mate kimuhkhopna hun ngah kha thei uh hi ci inah a media ten a gen maw. Donald Trump inah ama i lai media lai mai a ci dih a media bang gen hiam cih leh hih Russia le Ukraine vai pen a khawl hun ta hi mate. A mawkna inah misi tam lua na kidona uh khawl ta un. Hih bang inah na kidodona uh hang inah mipite hehpih huai lua mahmah ta hi ci inah gen hi. Hih vai a pen a Russia lam pan inah China mate Sen kumpi Xi Jinping lam pan inah a Russia te pen khokna ci ding hi a hih galvai ah dai ta un. A khawlhuai ta hi cih lam pan a zolna nei leu cin hih Russia le Ukraine vai pen dai baih ding hi ci inah a Pu Trump inah genna nei maw. Makai tuamtuam ci dih hih gam makai tuamtuam tenah hih pen deih khin lo maw. Bang hang inah deih khin lo hiam cih leh hih Russia le China pen amau kithutuak inah nasep khopna nei ding inah sipuai lam hi ta leh galvai lam a mate kilawmtat luatna nei ding pen a kideih khin lo ei ve. Bang hang inah kideih khin lo hiam cih leh amau pen galvai lam a zong a hat mate Sen bang hi leh tu ciangciang a huh luatna nei lo ci ni maw, a simtham in a huh phial zong inah tua hi inah hih bang inah kilawmtat luatna nei leh pen mai lam a ding inah haksa kha thei ding hi a kici maw. Tua hi inah hih Sen zong pen sipuai lam a nasia mahmah ahih mah bang inah Russia tawh kikop inah hong gamtang leh pen zong ahi a dang gam ci ni, hih democracy gam, NATO gam, NATO kipawlkhawm gamte a ding inah zong a deihhuai lo khat ci inah kigen maw. Ahi zong hih Pu Trump inah ama i deihna ahih leh pen tua vai inah aman a gen hi lo zaw inah hih Russia le Ukraine vai a daih theih nading a genna hi inah hih sipuai lam amau i kilawmtat luat nading deih lohna cihte aman phamawhsa lo hiam bel thei khang maw. Ahi zong inah hih Ukraine Russia galvai ah daih theih ding pen aman a deih penpen hi phot maw. A dang thu tuamtuamte pen aman a nung a bel phisianna ci ni tua khat a pilna zong bel nei in cin maw. Ahi zong inah hih Russia le Ukraine vai dai photphot hen. A mawhna nei lo mipite genthei lua ta hi ci inah a tua pen aman hih social media a genna tua hi zaw maw. Tua Donald Trump i genkhiatna mate Sen i huh loh phamawh ding hi cih a genkhiatnate pen a mi tampi takin a deih loh banah hih Ukraine Zelensky a deih loh kam hi ci maw, deih heh nading cih bang ahi pah zenzen lo hang inah hih bang inah paunate pen a tamzaw inah kideih lo mate. A simtham inah zong Sen in huh hi cih a bangci dih a kimawhsak laitakin a pen a Donald Trump inah va huh in, va gen in cih a gennate pen hih NATO kipawlkhawm hi ta leh democracy gam a a makai tuamtuamte a ding inah pen a lai kam hoih lo khat hong suak mate, a deihhuai lo kammal khat suak hi ci inah media tampi tak inah ahi Donald Trump i pauna gennate pen mawhsakna ci dih a huih phatna nei maw. Hih Donald Trump i genna tung panin amau i ngaihsutna ci dih a amau i lakna pen bangci lak uh hiam cih leh hih Donald Trump inah pen hih no i kidodona hang inah pen phattuamna om lo ding hi. Tua ahih manah hih na kidodona uh sang inah no Sen le Russia te pen kikop unla na khempeuh a hih khawm lel un. Tua gel hi, no gel pen kilawmtatna nei unla hih Ukraine te pen kikapna pen hong khawl un ci inah amah khan ci dih a phalna pia mate. Nuam takin ah no Sen tawh kikop takin ah na sem khawm lel unla hih Ukraine vai ah pen hong dai photphot un ci inah Donald Trump inah a gen nuam ahi hi ci inah hih media khat in a genna nei maw. Hih vai ah zong pen ahi thei ding thu mate. Hih Ukraine le Russia vai pen tua bek tawh dai thei ding hi cih a Donald Trump i muhna hi leh kilawmsa ing maw. Hong nasia tektek galvai ah pen amau galvan na leng pen hong khan ta uh, hong khan dekdek ci ni maw, tua lamlam ciang inah tua ahih man lauhuai lua mahmah ta dinmun ciang tung ta ahih man inah Sen tawh no kihual, thu kihual takin ah na sem khawm unla hih Ukraine te pen a do nawn kei phot un ci-in ah Donald Trump in ah a gen nopna hi ding hi ci-in ah. Tua hi-in ah hih Donald Trump in ah pen hih Ukraine le Russia vai pen nai 24 sungin ah ka daisak zo ding hi ci-in ah gen ngei mate, nung lam ah na gengensa mah bangin ah. Tua hi-in ah hih Donald Trump in ah hih nai 24 sungah daih theihna in ah mawkpau ziau in ah a daisak zo, a daisak zo kei zong gen limlim ding cih dan ci dih a mate. Tua dan in a gen hi lo ding hi ci maw. Tua hi-in ah a Donald Trump pen a gen bangin a gamta ci-in ah kigengen bang mah in ah hih nai 24 sungin ah galvai ven zawh nadingin ah hih Sen in ah Russia te tawh kikop in ah Sen in ah va si ung, va zol in cih dan in ah mate, hih Sen le Russia kikop un ah na sem khawm lel un la, hih Ukraine vai hong khawlbawl phot un ci-in ah, hih vai tawh pen gal dingsak ding hiam ci-in ah a kigenna zong om mate. Tua hi-in ah aman ama i power lakin ah hih bangin na kido zenzen uh leh hong kidop koih lo ding hi mate. Na gam ni un ah no i sipuai lam hi ta leh na sepna vai ah pen hong kidop bawl lo ding cih dan in ah va uh gawp ding in ah, va hih gawp ding mate, ana nei gawp ding in ah, a power teng lak ding in cih bangin ah Donald Trump in ah sem ding hi lo hi maw. Tua i gen dan in ah nai 24 sung gal vensak theihna dia bangci nilan, bangci lampi zui in ah sem ding cih pen Donald Trump in ah ngaihsun mahmah cihna maw. Tua hi-in ah hih Russia in ah Ukraine a vik gawp nawn loh nadingin ah China tawh kikop in ah na sem un ci-in ah a gennate pen mailam a piang, Putin in ah mate Russia lam pan a letkhan bangci in ah thumang takin ah sang zo ding hiam cih zong a lunglut huai mahmah hi ci-in ah media tampi takin a genna nei. Tua hi-in ah hih Donald Trump in ah kumpi tokhom hong tut taktak ciangin ah bangci dan in ah kalsuan to ding hiam cih zong kithei to ding hi ci maw, hih Ukraine Russia vai zong. Tua hi-in ah hih Donald Trump in ah kumpi tokhom a tut ma na leng in ah tu in ah pen sepna ci dih a galvai lam hi ta leh Piantit gam ah khual va zin in ah thu kikupna nei va nei ci ni. Tua hi-in ah Donald Trump in ah ama i kumpi sep ma na leng in ah hih bangin ah nasepna galvai hi ta leh sipuai hi lam mahmah zong mate, nasa takin ah hanciam ci ni. A kilau mahmah le na zong na a sem takpi ahihna zong kilang in ah. Tua bek tham lo hih dena i gensa tawmkhat en kik pak lang hih Sen in ah Russia va huh un, bangci dih a va kilawmtatna va nei un la hih Ukraine vai daisak un cih pen Sen le Pu Donald Trump zong pen amau a ki-uitui lo hi peuhmah lo mate. Sen in ah Taiwan la zenzen hi le zong Donald Trump in ah huhna nei ding, Sen panin ah US a lut van tuamtuam Sente i bawlte pen a khawn mate tax tampi tak lak ding in ah zong i gengensa mate, za za bang zong la kha thei ding cih bang zong a kigen maw. Tua bek tham lo hih 25% bek zong tam a kisa pen za za la mawk le Sen zong lungkim tuan lo banah hih Sen, tua i gen nopna pen Sen le Pu Donald Trump zong ki-uitui lua hi peuhmah lo. Tua hi-in ah hih Russia le Sen kiho theih ding vai ah pen a bang ngimna nei ding hiam cih a ki-et tak ciang dena i gen nai 24 sungin a gal vengsak zo ding hi cih ama i lampi khat hi kha thei ding hi ci-in ah a ki-ummawh laitak hi ci maw. Media lam panin ah hih Pu Donald Trump pen hih Russia le Ukraine vai ah interview na nei mate, nai 24 sungin a gal vengsak ding cih pen a sem ding mah na hiam, ei kei leh bang lampi tawn in ah a vengsak zo ding na hiam ci-in ah media lam pan a dotna a neihna Pu Donald Trump in a bang genna nei hiam cih leh, ka hanciam mahmah laitak hi. Hih nai 24 sungin ah a gal vengsak zawh nadingin ah kei lam panin ah bangci lampi zangin ah gal vengsak zo ding ka hiam cih hanciam mahmah laitak hi-in ah, hih gal vengsak nading ah pen a kihona cih bang bel om nai kei ci maw. Hih Putin tawh zong a kihona nei hiam ci-in ah hih media lam pan dotna hih vai ah pen kihona bangmah om tuan nai kei ci-in ah a Donald Trump in a dawnna nei kik hi. Ukraine le Russia vai pen nidang in ah zong hih bang gal kidona lian om ngei nai kei hi ci maw. Hih bangin ah nasa takin ah gal kidona hangin ah khuasung teng pen vut le vai suak in ah mi zong nasa takin ah si ahih manin ah hih kidona kikapna vai pen khawlhuai mate. Hih bangin ah kido kikapna pen a manlang theithei in ah khawl theihna lampi om ding pen lunggulhhuai mahmah hi ci-in ah a gen hi. Tua ahih manin ah hih bangin ah gal kidona pen galpi nihna, galpi thumna bangin ah a kituat khat hi in ah, hih zah takin ah misi, bangzah takin ah misi tam hiam cih leh, teng nih, teng li bang pha hi ci maw, Ukraine lam pan a misi galkapte pen teng li bang pha in ah Russia lam pan in ah teng nga bang sihna nei hi ci, a nuntakna bei lo hi ci in ah Pu Donald Trump in a genna nei hi. Tua genna hangin ah Russia lam pan a hih teng nga nga ko si kong ci in ah, dawnkikna nei pai hi ci mate amau i media lam pan. Tua hi in ah hih bangin ah, Pu Donald Trump in ah bang a khawlhuai a sakna hih gal Ukraine le Russia galvai pen hih zah takin ah misi tam lua ahih manin ah, gam khat gam khat hi ta leh na i phattuam luat nading om lo ahih manin ah bang ni lan tawh hi ta leh bang bangin a hoih kei phial ta leh pen khawlhuai mahmah hi ci in ah amau i gen nopna maw. Hih Ukraine le Russia kidona kikapna pen Ukraine le Russia vai ah pen gen nopna bulpi ah, Pu Donald Trump i a gen nopna bulpi ah pen nasia lua mahmah ta mate, misi zong a teng bangin ah pha ta ahih manin ah hih no i kido kikapna pen a thupi lo a cih bel hi lian lo in ah khawlhuai ta hi mate. A galpi piang zah khop in ah mate, leitung bup galpi piang zah khop in ah misi tam lua mahmah ta ahih manin ah no in ah hih bangin a khawl theih nadingin ah bang lampi deih no hiam mate. Russia le Sen kiho lel un la no i ut bangin ah kikawm thei lel hi uh teh. Tua bangin ah na kikawm man un ah hih Ukraine te galvai pen hong khawl un la, Russia in ah kido kikapna hong khawl un la, gal daih theih nading a lampi zong ding hi hang ci in ah a gen nopna bulpi hi sa maw. Hih thu khempeuh i etsuk, i gen sung teng i etsuk kik tak ciangin ah tua dan in ah kei bangin a mu ing. Ahi zongin ah Pu Donald Trump kumpi tokhom luah tak ciangin ah bangci dan a gal vengsak zo ding hiam cih zong, en tokhawmna le va tun pen a sawt nawn het lo mate, kha khat kim khawng zongin a sam nawn lo hi in ah kumpi sep ding pen a ngaklah huai mahmah ta hi cih, tua a Ukraine le Russia galvai Pu Donald Trump i genna tungtawn in ah a masa in a gen nop i gen ding tua zaisak ni maw. Tua a nihna i gen nop i gen ding a pen bang hiam cih leh hih Syria galvai le Kawlgam galvai ah bang piangto thei ding hiam cih a kigennate tawmkhat etna nei to lai ni la. Hih Syria pen a tawlanci tama ci ziau ni mate, theih nop ding in ah tuate in ah hong zawh gawp bangci ding a hih a galkap khut sung panin ah hong suaktatna uh pen hih gam tuamtuam ci ni, leitung bup in ah pen lamdang sa ci ni mate. Bang hangin ah lamdang sa hiam cih leh kum 13 sung bang kido cih tak kido cih pen a khantawn in ah kido suak phial ding hi cih bangin ah mate, gam buai pen gam khat in ah kituat gam khat maw. Russia galkapte lam panin ah amau huhna tampipi ngah ci ni, huhna tampipi cih ciangin ah, Iran lam pan hi ta leh Russia lam pan a galkap ngiat mahmah ten zong huh cih bangin a kigen mah. Hih zah kawmkal ah pen hih tawlanzi tama a mipite in ah suahtakna hong ngah cih pen a lungdam huai mahmah khat le lamdang a kisa mahmah khat in a kigen hi. Tua hi in ah hih tungtawn in ah Kawlgam pen a bangci kalsuan, bangci a lamet om hiam mate, bangci a lem mai lam a ding in ah bang piang thei ding hiam cih, Mimi Wembat Doctor maw, tua khat in ah a genna amah i muhzia tungtawn in ah bangteng gen hiam cih themkhat gen suk lai ni la. Hih Syria kumpipa mate, Assad pen a cil in ah pen a kideih mahmah hi ci maw. Bang hangin a kideih hiam cih leh a pa sangin ah mate, a pa na kum 10, nungai gen mate, a pa na kum 20 bang uk khin in ah, tu in ah a tua a sem mate tapa Assad in ah kum 30 bang a ukna hi ta ci maw. Tua hi in ah a cil in ah pen a pa pen gam lua ci ding hi a, khauh pai lua ahih manin ah hih a tapa Assad in ah hong huh tak, hong sep tak ciangin ah pen a mipi in ah deih hi ci maw. A gamtat hoih lua hi cih bang ahi khen lo hangin ah a pa sangin ah phadawm zaw ahih manin ah a mipi in ah a cil in ah a kideih mahmah lel hi ci maw, hih Syria kumpipa Assad pen. Hih Syria kumpipa pen a cil in ah hoih, a hoih mah hi tawk lel e. Hih Mimi Wembat genna pen mate, hih Doctor nu genna pen, hih Syria gam sung khempeuh pen amau a cil in ah hih pa i uk, tua Syria kumpipa i uk sung a masa lam in ah pen hoih mahmah ci. Ahi zong hih kum 30 bang hih tak ciang pen amah mi khat i lungsim pen kikhel thei mate. A sawtpipi na i sep tak ciangin ah ei omzia hi ta leh zong kisiasak ci mai ni mate, sia khat in bang tuat leng pen kisiasak in hi lehang, i nautangte zong thuak lah ci ni maw, kum tampi sep khit ciangin ah. A tua bangbang in ah zong pen hih democracy gamte in ah hih dan thei ci dih hiam mate, hih bangin ah aana tawh a kum tawn kha tawn uk ding cih pen mipi lung, mi khat i khuak neihna zah dingin ah mate, kum tam lua ci dih a, zong lungsim pen mihing pen kikhel baih mahmah lungsim ahi bangmah in ah sawt uk luat ding pen a lem khin lo mate, mi khat in ah, gentehna in ah sia khat in ah ama i sih dong pen, president mate, chairman ci mai ne, hih ama i pawlpi sungah a siapi sem den kei ding, kum a sih dong teek ta leh sem mang hi leh mipi zong cimtak mahmah kha dei ve, ama i nuai a teppat tahna nei se lo in ah amah bekbek ding in ah hi leh pen mipi na cimtak mahmah zong kipai siatsan lel ning mate tua pawlpi pen. Tua dan mah in ah hih Syria kumpipa zong pen a cilna zong hoih kha mah ding hi. Kum 30 bang hih toh tak ciang mipi zong cimtak ta mate, ama i hoih lohna zong tam lua ta leh zong kithuak lam ah amau zong democracy ngah ngei nai lo leh, Kawlgam dan mah in ah suakta ngei lo gam khat hong suak ahih mah bangin ah hih democracy gamte in ah hih bang deih lo ahih mah bangin ah kum 4 a khat vei mate, Kawlgam mah leh kum 5 a khat vei cih dan. Tua dan in ah a paina pen a mi khat in ah a uk tan ding pen ciangtan hi leh pen gam khangto ding hi a kicihna tua hang maw. Tua hi in ah hih a Sen khawng leuleu bel amau bangci a lungsim uh kipicing ci dih a, ukcipna nei sitset lo mate, amau galkap ukna kumpi hi zenzen a hangin ah i theih pak dih Sen le Thai cih khawng zong mate, dang zong tam pak man cin. Tua khawng zong pen amau democracy gam dan lulu mah mate, galkap ukna hi zenzen, tua khat bel amau kum tampi a ki-uk uh hangin ah lem ci ni mate. Ahi zong a tamzaw pen lem khin lo maw, hih galkap ukna pen. Kawlgam zong pen a tamzaw hih Kachin le Zakhai bang pha deuh mate. Ahi tawlanzi hatna a tamzaw pen galkapte pen tai mang ta mate. Syria khit ciangin ah, a gen nop pen Syria khit ciangin ah hih Kawlgam pen suahtakna ngah ding gam khat hi ci-in ah a gen nopna hi na maw. Tua hi in ah hih Zakhai le Kachin zong pen nasa takin ah hong hat mahmah maw. Tu in ah zanhal deuh in ah zong a mawngtaw pen nasa takin ah a Zakhai AA te in ah hong la in ah hih mawtaw lakna sungah pen hih amau khuasung ci ne, hih mawtaw myone sung khuasungah a bang galkap omna bel bangzah om lian hiam thei khang in ah hih tua na kha kha nga a cih a tawpna cian mate, nung zanhal dong lak khat a pen galkap pen 700 val maw, 700 val, 800, 900 zong hi kha thei. Ahi hang 700 nuai hi lo cihna hi in tua amau pen hih a sakhan lam in ah a kim ah pen tui omsak ci mai vaw, ka theih khelh kei le maw. Tua hi in ah dum pen nasa takin ah to, a kiluh pak zo lo ding a mate. Nasa takin ah a to uh hi in ah mai zong koih zihziah ci maw. Tua hi in ah hih taka bupipa khat pen amau ahi Muslim ten zong, Zakhaite pen zong nen thei tuan lo hi tuak. Tua hi in ah en thei tuan lo amau zong a tua lam thei man ahi mawtaw myone sunga makaipipa ci ziau nei maw, galkap bupa in ah hih amau zolna nei in ah tentan pia, thau tawisak mate, tuate tawh kikop khawm in ah amau hih mawtaw myone sungah zong kikap ziahziah hi tuak in ah tua pa zong pen amau a sih dong mah pang ci nei maw, tawpkhakna gen leng. Tua hi in ah hih 700, 800 bang omna pen AA ten ah hih ni 25, 55 sung maw, ni 55 sung pen a do khit uh ciangin ah a zo pan uh hi ve. Hih dona uh sungah pen a baih tuak ve lo, amau zong a leinuai khawng panin a to kei in ah ahi hi tuak maw. A sakhan zong nasia lua mahmah in ah, tua hi in ah hih Zakhai ten ah pen a bangbang ahi zongin amau a si, hih ci gen leng pen amau galkap tam lua ci mai ziau ne. Tua le thauvui thautang pen hau lua mahmah ci ni maw. Tua hi in ah hih galkapte dan mah in ah zong amau AA Zakhai galkapte pen bangbang hi ta leh la li hi ziau, kua si kua si hi ta leh cih dan in ah a lak zawh dong in ah a hanciam uh ciangin ah a la zo pan maw. Tua hi in ah hih kikapna sungah pen a lang kim bang bel a si veve ci maw, 400 val bang bel a si in a honpi khat mah man. Tua tak ciangin a zong tampi tak mah tai maw. Tua in a hih tua mawtaw myone kikapna, mawtaw myone sung khempeuh hih zekai galkapte in hong lakna pen tu laitakin a hih Kawlgam sungah hot news mahmah hong suak maw. Tua hi in a hih Zakhai gam sung teng khempeuh zong a lak nadingin a Kyaukphyu le a Sittwe bek phial a ciat ta hi ci maw, hih galkapte omna pen. Tua hi in a Zakhaite in a sawt lo in a, amau i myone sung teng pen, amau pyine sung mate, tua teng pen la zo dingin a ki-um mawh maw. Tua hi in a hih Kachin lam khat gen pak lai le hang pen, hih Kachin lam zong pen amau a bang maw cin tua kim khawng pen nasa takin a hong la zo ta ci nei, na kikapna om in a tua a si Sen gamgi teng mate, tua a hih company, Sen company te i Kyaukmyintui lam khawng a lakna amau company sepna khawng vik gawp tak ciangin a, a Sente in amau gamgi khawng khak kei pong in a, a hiang hih Kachin lam pan a patau dek lo ci ve. Hih a company sep Kyaukmyintui ka theihkhelh kei le maw, hih Kyaukmyintui sepna pen a leitung bup ci mai a 50% bang pen omna phual khat hi ci mawk hi. Tua hi in a hih na siat mahmahna hih Sente company sepna ahih dan pen Kachin ten thei lo mahmah lel ahih manin a hih gamgi Sente in a khak amau patau dek lo hi ci maw. Tua hi in a hih, a hih sung panin a hih bangin a Sente in a nop takin a sipuai lo a sep theih loh tak ciang hih Kachin makai lamte maw, tuate pen sapna nei dingin a, a kihona nei ding a, gelna nei laitak maw, tua laitak tua khat hot news ci nei. A hih Kawlgam pen a kitehkak tak ciangin a, ni Syria pen kum 13 bang a sawtna pen hih gam a huh zong tam ci nei, zong amau zong pilna nasia mahmah maw hih, Assad lam pan ci nei, amau Syria galkap lam pan. Tua hi in a hih Kawlgam a ket tak ciangin a pen tua zahtan a pilna pen khang lo lo mate. Tua bek tham lo hih a dote lam panin a zong pen pilna na sang zaw banah kum 3 sung pen hih zah ciang hi khin ta ahih manin a, a sawt lo in a suahtakna ngah ding cih pen hih gam minthang US gam hi ta leh a cil, a gen kik pa a cil in a pen hih tawlanzi kipat cil a ci pai ni mate hih, a kido zo ding a hih Kawl galkap mangpipa pen kido khia zo lo ding hi cih a tamzaw phial ci dih a. Tua in a gen mawte hih gamdangte mahmah in zong tua danin a amau i upmawhna genna vuah tua danin a Kawlgam pen suakta pak lo ding hi, kido zo pak kei ta ci-in amau muhkholhna le amau i upmawh genna ci ni maw. Tua gente na lengin a zong pen tu lamlam ciangin a hih kum 3 sungin a hih bangzah ciang a mipite lam panin a thahat lo mahmah ta ahih manin a hih Kawl galkap mangpipa pen a sawt lo in a guallel ding hi, mipite na suahtakna ngah ding hi ci-in a tun a tamzaw in a upmawhna nei ta maw. Tua hi in a hih kum 3 le kum 13 i tuat tak ciangin a tampi tak kikhai ci ni mate tun a Kawl galkap mangpipa lam panin a amau a si bek hi lo mate, ama lam panin a galvan a kipan a mi mah ngiatngiat zong mipi lamah om ahih ciangin a, galkap thak a lakna pan kilang mate, ama galkapte zong cing zo nawn lo hi cih kilang ahih manin kum 3 hi pan, kum 3 hi pan cih tak ciang a sungamte ding a sawt mahmah kha thei in cin maw. A hiang tua i gen pen Syria tawh i tuat tak ciang hi. Syria tawh i tuat tak ciangin a pen a kum 6, kum 7 kan bel sawt nawn lo ding cih kimu thei hi ci maw. Tua hi in a, tua i genna pen hih dan hong pai toh suak lai cihna hi in maw. A hiang a tawpkhakna bangci dan a kikhel ding hiam? Pawlkhat i genna ci dih a, tua khat in tuat leng zong pen hih a dote lam pan Syria dan in a, Kawl galkapte lam pan thanem mahmahna khat nei in a, hih a dote lam pan kithutuak in a va vik gawp ding cih mah hi kei le pen a tamzaw tu ciangciang et kik tak ciangin a hih khamtung thautawi mate, gam mi thautawi, minam thautawite lam panin amau i huam sung ciangciang bek target ci dih a, muitupin nei le kilawm maw. Amau i gam sung, amau i huam sung pen zo dikdek dingin a, a phualpite a va do zo kei zong pen a tawpkhakna kihona nei thel le, kihona nei lel le zong a lem ding zah dongin a, a hih gam minam thautawite pen a ki-um lel mate. Hih mualmite na amau i huam ciangciang do ziau hen la, hong zo takpi hen la, tua hun tak ciangin a galkap mangpipa tawh kiho ziau thei inla thukimna nei ziau le zong, hih zanggam-ate bel Kawl mangpipa khutsung mah suak kha thei ding a kigen mah hi na. Hih bang i toh tak ciangin ah hih Zakhai lam pan ci ni, amau pen gam khat a ding ngiat ding mate. A tua minam thau tawi dangte dan a, a ko i huam ciangciang tawh a kihona nei na federal ngah ding, ko le ko ki-ukna nei ding cih ciang hi lo hi Zakhaite pen. Amau ngiat gam khat a ding ding mate. A tuang khat ngiat ahih ciangin ah a bangci dan a piangto ding hiam cih zong Zakhai sung teng pen a lung bangci dih a lunglut huai mahmah sa ing maw kei bang. Hih amau Sittwe hong la zo taktak hi leh pen amau a thuak zah ding zong thuak khit ta mai ding mate, galkap kumpi a nungsang pan ahi zongin ah hih hih zo nawn lo ding, galkap mangpipa lam pan zong maw. Tua hi in amau Zakhai lam pan thuak ding zah teng thuak khit ta uh ahih manin ah amau mailam a ding pen amau a dia baih lua ta ding ahih manin ah gam khat zong ding kha thei ding mate. Tua bek tham lo hi, India lam tawh zong zopna amau kizopna pen hoih mahmah bek tham lo. Hih Mizo lam, a nunga khat i genna hih Mizo lam kumpipa na lengin zong pen hih Zakhaite khawng pen nuai nuai ding le suk suk ding hi khol lo hi ci. Bangci dih amau power le amau i galkap a kipan amau i thahatna pen lian mahmah mate. Ei i minam neu khat i myone khat sung i thahatna khawng tawh suk zawh ding lam amau pi ne bup hi mawk in maw. Tua ahih manin hih Zakhai gam zong gam khat in ang ding zo ding hiam cih zong lunglut huai mahmah khat in ah ka mu hi maw, hih Zakhai pi ne sung zong maw. Syria lam pan ci ni amau mipil lam ci ziau pak ni maw, mipil lam pan amau genna pen ei Syria man ta ahih manin ah, ei Syria khit tak ciangin ah pen Kawlgam hi ding hi ci-in amau a genna nei uh hi ci maw. Hih kidona vai le amau i gam sung buaina pen hih a Kawlgam le Syria pen a kibang ci ni. A kido dan hi ta leh amau i dan pen kibang ahih manin ah, lem bangci dih a, a sawt lo in ah Kawlgam pen kila zo ding hi, Kawlgam zong suahtakna ngah pelmawh ding hi ci-in amau lam pan in ah genna nei uh hi ci hi. Media lam pan amau i genna maw. Syria pen amau bang hangin ah hih zah takin ah upmawh lo, Syria pen bang hangin ah upmawh lo laitakin ah suahtakna ngah vat hiam cih leh hih themkhat gensuk lai le hang pen amau hih a huh den kei pen Russia le Iran hi in ah amau zong gam buai ta ci ni maw. Amau zong Syria gam sung huh zawh nadingin ah bang, ena ci dih a, amau target in ah nei zo lo, buaipih zo lo uh ahih manin ah tua hun laitakin ah hih Syria gam sunga thautawi teng pen kipawlkhawm in ah nasia takin ah hong vik uh ciangin ah hun tomno sungin ah hong la zo zia uh ci maw. Tua pen upmawh lo laitak in amau nidang in ah kum 10 val bang ci ni mate, kum 10 le kum 3 kim bang a dodo pen zong lamet huai lo kha phial ding. Tua hi in ah hih bangin ah a do khop tak uh ciangin ah hong zo pan ci ni mate. Lam khat pen in ah hih kum 3 sungin ah hih zah takin ah Kawlgam zong pen Kawl galkapte lam panin ah lel mahmah ci-in ah kigen zenzen hangin ah thautawite pen kithutuahna nei lo in ah ei mun tek panin ah do ziau in hi lehang, den a gen, ei huam sung tek thautawi teng i huam sung tek bek cih tawh hi leh galkap mangpipa pen ciangmah hun in ah kia ngei lo ding hi. A khiat loh hangin ah amah i uk zawh nop teng pen uk zo kha lo ding cih bel kilang maw. Ahi hang a Syria dan in ah a vekin ah a zo gawp mang in ah hih taktak ding pen mipi lam panin haksa kha thei ding hi kici. Tua i nungah zong a buaihuai a Sente maw. Sente in amau i huzap nuai ah a om mate, MNDAA hi ta leh TNLA, tua gel pha deuh ci ni. A Kachin zong pen amau uk zo lian lo maw. A pa zenzen a Kachin pen le Sen pen amau kithutuak lo ci ziau ni. A dikah TNLA le MNDAA maw. Tua gel MNDAA te bang hi Russia na leng ah pen a nungsoh ding cih zah dong dingin ah thuthang om ta maw. Tua hi in ah hih bangin ah om ningnung hi lehang pen galkap mangpipa pen kizo lo kha thei ding. Ahi zongin ah hih mualmi thautawite hatna teng maw, Kawl mangpipa in ah ama i launa teng le ama i kihtakna teng pen federal hong pia ziau dingin ah ama i lauluhna teng ci ziau ni. Tua teng pen ama i ukna hong om ziau mawk le pen hih Kawlgam pen Syria bangin ah kizo lo kha thei ding hi cih a tua bel kei muhna hi maw. No bel bangci na mu diam bel thei khang in a maw. Tua hi inah mailam ah zong Kawlgam zong pen suahtakna pi taktak pen ngah kha thei ding hiam, ngah zo mawk ding i hiam cih zong lunglut huai sa mahmah ing. Tuni inah tua Kawlgam vai i genna mate tua zah hisak ni inah tu inah tawpkhakna ah tulaitak inah Zogam sungah bang thupi a om hiam cih leh Lamzangte ci dia hih Tedim Sakollam venga teng Langkhan Suan ci inah hih PDF Zoland in a genna ah pen a lungsim man zo tak lo cih khat inah mate gen inah amah pen a inn panin ang paikhia koi lam pai cih a innkuanpihte in thei lo. December ni 6 ni mate a inn panin a pusuak hi inah koi lam pai cih kithei lo inah a kikan ciangin ah hih Tonzang lam pai hi tuak. Hih Tonzang lam panin ah a paina panin ah hih Tonzang phak ma tungtuang ah pen CNA te om ahi ve. Tua lai a nawk tak ciangin ah hih a nawk hun pen gate khak hun ci dia nai 6 nai 7 kim khawng hi kha thei dei ve. Tua hi inah amah khawl lo ci paisuak vingveng hi tuak. Tua ciangin ah hih gate tungtuang a om thautawite inah man inah thusitna nei gawp maw. Thusitna nei gawp tak ciangin ah amah a lungsim man lo ahih manin ah amau i dot teng zong mulmal melom lo inah dawng, dawng maw dawng lo. Hih Zomumung lam pan CDF Tonzang lam pan a suahsakna pen hih a thusitna panin ah mualpi ah khaini sem dingin ah ka pai, a pai ding ka hi hi cih tua bek dawng hi ci maw. Tua teng bek a dawn tak ciangin ah pen hih CNA lam panin ah deihtakin ah thusitna nei inah vuavua hi kha mai dei ve. A sawtna tak ciang lawmpa na dawng na mel a nei lo. Thu sit lum suak mai ve maw, volume. Hih Zomumung in a gen amau CNA tawh bel om khop zenzen uh hang. A CNA in thu nei zaw suak mai ve maw, tawpkhakna. A Zomumung zong theihpih lo hiam bang hiam. A that khak tak uh ciangin ah tua pen bang pan hiam kithei hiam cih bel kan cian lianna la theihna nei lian keng inah hih media tungtawn a ka theihna teng hi inah maw. Tua hi inah hih a innkuanpihte lam panin ah Zolandte makai khat bulphuh inah hih Zomumung kiang ngen. Hih Zomumung inah amah mat hi lo, amah la theihpih lo kha thei mate. Tua hi inah hih CNA te lam pan a man ngen kik mate. Hih tak khat i theih ding. Amau le amau zong kingen sawnsawn suak maw. Tua kinget sawnsawn tak ciangin ah hih CNA te lam panin amau genna pen hih sanggampa pen thong ah koih inah a zan puanpi in zingsang ciangin ah sisa inah om ziau ci hi. Ahi zongin ah hih vai ah amau a innkuanpihte tawh pen mawhmaisakna kinei inah vok tuk li go ci maw, hih Zomumung genna vok tuk li go inah tua tawh mawhmaisakna ka nei ta uh hi ci inah laisuahna nei hi. Tua hi inah hih vai ah pen amau a thusit lam panin ah zong nasia takin ah sit lua hiam maw. A dawng nuam lo mawkmawk sa hiam. A dawng nuam lam khat pan a hoih lamin la leng pen dawng nuam lo sa in sit gawpgawp mate. Ei dingin a kituat pak mai hi lehang pen hong bang diang dawng nuam lo ci inah vuavua le pen volume kha thei mah ding mate. Lam khat pan hih pa pen lungsim man mah hiam cih zong. Tua ni khat ni nih thu a vik lop ziau ding cih zong lem khin lo e maw. A damdam na damdam inah hi leng pen lem lel ding e. Ahi zong inah hih a si lam panin ah zong amau galvai zong lau veve ci ni maw. Amau zet tawh lamet loh laitak khawng kikap thei ziauziau uh ahih manin ah hih vai ah zong amau zong lungmuan huai tuan sa lo inah a thukan lam pan le thautawi khat peuh zong khat sa kha mai thei. Tua huhau mai na zong a volume in kei bang mu ing maw. Ahi zong inah lungsim man lo hi lam thei lo hiam cih na phuai maw, lam khat leuleu pan inah hih Tonzang vai lam zong pen hih ci ngaihsun le om huai nawn lo, a khua khat lam hong suak pian ta mate, galveng pak loh ding gam khat hong suak maw, khua miuh khat hong suak ahi ve. Kido kikapna om den, om den ding. Tonzang miuh ne hong suak ahih man hih lam Tonzang miuh ne zong pen lungkham huai sim tham maw. Zong a GC a sawtpi om ding inah zong hoih kei e. A Kawlgam veve sungah pen a Tonzang lam zong pen GC taktak a ding inah lem khin lo mate. A dang zong bel a koikoi a bel a GC tuan kei maw, tu laitak galvai dinmun a en le. Tua hi inah hih vai ah pen a dahpihna mate, hih panin ah zong pulak hang inah gampa pen a lungsim man lo inah bang zong bangmah thei lo, mawk vak zong hih tuak lo inah maw. amah lo a te, amah dan hi lo a teitangte pen hih bangin ah omhuai het lo ci ni mate, Kawlgam sunga om diakdiakte bang pen pilvanghuai mahmah cih khat, gate kim, gate omna phadeuh phadiak a mate, pilvanghuai mahmah cih khat kimu thei in ci-in ah, a tuni i gensukna mate hih Russia le Ukraine vai ta le Zogam vai, a Kawlgam sung galvai dinmun tuamtuam i gensuknate tua zah hi in ci-in ah, mailam ah zong zom to zel lai ni la maw. Thangpi mimal kim tungah lungdam mahmah hi le.